Changlei sanado jaksangda hek changlakpaga thariba gas tu muthadli aduga amuk mapuroi budon silega as dada nang sidieba sida changaktraso ka tu phi hongdok piraga leiramba yabado nang yaudradi tale changba Changlei sanado makha tadre leiriba fridge adu hangdoklaga thaknaba choco mahi bottle ayingba malak thoklaga mapuroi buda piraga haire kher sing tharak bangai boina ahingba mahi sima thakchilo Chingsangan baso nokmi pirakliba do loksindona haire humangge sobaga phanadum phare si hairaga dining chair ma chingthoklaga phamtharaga choco bottle do makhum hangdoklaga thakpa hawi Changlei sana so amuk mana hauba loireduna thamliba kher do makhu manemgi amadi mapuroibagi phajana haplami Chingsangan bamagi thakliba do adum thakna Asuk thengaba ahingi pung baro tarasi pawba nangbu tumningba kamda phawdro pikana Yumgi mi sona hanjilaktabanina tumthaba yadeda Aidana diye baba se masuni tumthaba yaba nate dada hanjilaktribanina kanana tumba yadoino ado hawjikti halabanina tumthaba yaranida Aisina mipum khudingse loina wahalini tawrise tumba phawu maning thumna tumba phangandrabani Aigi badi kaisu khanbiganu dada adugi muhutpadi babagi magase dadana khara haibiyu ahal matam soisalaklabanina tumba chaba matam naitragadi anaba oidoini aduna thenga phawba dadabu halakpa ngaibase aidi pakhatpa phawi aduna masingai danaba dadana haibiyu hoi moisu machana hanjilaktabaduda asadu leitana leibubudi ngamamoi aisu khangedo adubu ahal oiraklabanina ima babase tumba chaba chang yam naihaningi Chingsangan baso sorma pi ama sangno handoklaga aina so hanidagi adum hairabani ai halaktra phawba adum potharaga tumaga layu haidana ai halaba kanda thong hangbu thoglo haidana adubu moina sungnei yadi ai sinumidang shooting sei loksilari sir khangdeda kaidawi lawroi doino dadadi mayamgi seba tawraga misagni aduna isagi mungita khanba yaba nateda dada halakpagi thong hangbududi aina dum hangaga loiri adubu ima babadi yawhaningdri akhoi ahal soirabanina nungaina potharaga leijabado aduna hena phai si hairaga kheryabu balado mapuroibagi mamangda thamladuna haire se sisa thokpiro aduga kada changase aiso ima babagi kherse amta pirukhige ado sutpirma lawko Changlei sana wadi ngangda nokfet tokselamlaga thokre Chingsangan baso nokmi khere do patra bahawi Changlei sana so kuide padamok jaksangda changlei Chingsangan baso nupi se changlak padoda Aise shooting mafamdagi so jakti chasilabni tawrise adubu sida so khere muk chasili khere do hawta brodada nangnubu thom thaklagadi hegidi loina hawida Changlei sana so dining chair ama chingthoklaga tapna phamthaduna haire dada shooting chatpase wahabra nungai ba thabu kai legene adubu aina phanuwana isasi chokthana halaklaga so nangu bada amadi nangna nokmi tawraga dada haina kaurakpadane awabaga sei soilona mangkhiba jai mapurai bagi wadu tabada Changlei sana so nokmi tawraga nungshina mapurai babu kaurai dada Oh dada Hey kai loi thamai ga loi chakai kai ko kong no dubo Si hairaga noklei chingsangan bado Changlei sana so noi Napuroi bagi damakta thenglaba hingda nakhutmak na thawai yauna horiba khirsigi mahausa nangsu yeng Si hairaga chingsangan mana khirdo nupi mangonda illai Changlei sana so mapuroi bana ilakliba do charami How to pick Changlei sana so hawi haibagom makok do tapna nomi Pagano Hayengdi dadaga puna kaidanum chaluse Kaide chaluse haino Nangna maphamdu yawraga harawgadabado dada yengningi Ado maphamdubu kaidanoba Hayeng maphamdu yawrakanda khang Si hairaga tapna noglei chingsangan bado Adubu nupi simadi pairap tawduna lei Matawdu uraga chingsangan bana nokhi hairaklami Nangna pairasu saurasu aina mafhamdudi haidawdu leitrako
Chingsang nganbaso amuksу nupisida yenglaga noksile. Handakti changlei sanasu noktaba ngamdra mali tapna noklei. Mathangi numini Chingsang nganba amadi changlei sana masana na loisillaga pung amarom tarakpa daiwaiduda mayumdagi gari thaudore. Gari manungdani changlei sanana gari thauriba mapuroibada yengladuna tapna wahang taure. Dada, koina laisabu kaidanu. Chingsang nganba mamituna nupi mangonda yenglaga khumlei. Aibo, ujigik da haidodrani taurisibo. Gari do lambi di yengaga hanamta thaubiyo. Aduga koina chile mafamsa kaidanu haibiro. Chingsang nganba wahay ama phauba hairamda mamaidu laithokre. Changlei sanasu mapuroibana gari hairakpa haina tagadobagi ngairi. Adubu mapuroiba sinadi kaisuk hairakti. Magi gari thokpam thokpado tuminadamak thauri. Mapuroibagi mataw asida mado wa makha tarakte. Mamaidu thongnauramda manthoklaga baiduna lei. Magi loinabigi matawdu Chingsang nganbasu khangi. Adubu ma kaisuk hairakte. Ngaihakti amasu tumin leinarami. Adudagi Chingsang nganbana ningsasor mapi ama hondoklaga itap-tapna mong hada haire. Orphan home dani. Mapuroibana hairikliba wahadu tabada. Changlei sana mamaido patlay silaglaga haraw na hangjare. Dada, asan kiro? Angang nupi macha jahi mari muki linggawi gana pamalayin haire. Kanana? Home do, imanaba magi nupi na jalay ba home ni. Chingsang nganbana hairibasi mamanaba amadi mamanabagi nupiduna pawse hairakpani haina magi loinabi oiribi changlei sanada telakpa pakhum ama pirakpani. Tentakna pirakliba pakhum aduda changlei sanaso bapadamak tarami. Adudagi itap-tapna haire. Dada, ikoina thangliba khongthang asibu chumlibra. Thangliba khongthang ase aranba khongthang nati. Aina maram moiraga dadagi mingchati sokleko. Nang adumay khangan upikano. Nanggidamaktadi aina tawpa ngamloidaba mata leite. Kaygumba nang nangangse chongmali. Pokpada ngairiba angang oina pami hairagasu aina piba ngamgani. Pokpada ngairiba ngangamapo karamna mama mapana hundoktuna thamlamba ngamgani. Hundoktuna thamlamba ngangnati madugi angangdugi mama mapa oigadawriba niduda thamoi sengna ningjaraga angang adubo ichasakna yukjaragi haijagadawbani. Karamba mama mapa oibana akhoi ama chok chongna leiringaida machabu mitapda yukhanba haibase pamlamgadagi ikoina makhoiga macha adubu yukjaragi hairubada ikoibu tathi chairaploidabagi maram leite. Angangdugi mama mapa aduda ikoi anigi warisa sengna tambadabani. Ikoigi wari pumba hana khanghanbadabani. Angang aduna mamagi khoiji khada mitamdringaidagi ikoina hana haijohba madi changi. Adu pukchal chawba mibu thibada phangadrani dada. Magi nupina hairakliba wadu taraga Chingsang nganba momon noktuna haire. Kido phangoiduna aigi marup yai leirisidi. Changlei sanasu bhap oirudabani. Adudagi bhap taraktuna haire. Adugidi aigi talanai masu pukchal pikpa nupidi nate. Manaso hanadagi hauna aigi angangamadi aingonda pini haiduna lakhibani. Adubu aina maduda thawa sarudabani. Adude hujikse orphan home da jalagumse hairira. Wadu tabada changlei sanato tahana. Jase, dada, aikoi anigi ahanbi jase nupi machaduna oigadawbani. Hairakliba wadu tabada Chingsang nganbado momon noklei. Aduga tapna mina aikoigi maramda patana ngangnaba noknaba kaya ama tawragasu nang maduda wakhal hanthagano puning shontagano. Dadana aigidamakta upalgum lengtan lepirabada itungda imigum inarabada aina kanabu kirudoino aina karigi wakhal hanthagani aina karigi puning sonthagani. Thawna leibi khangkanbi ama oyuko nangde. Mapuroibana hairakliba wadu taraga changlei sanaso momon noktuna khumlei. Dadana oihaningba khodimak loina oidoini tawhaningba khodimak ai loina tawgani. Chingsang nganba nokmi tawraga makhut namana nupisigi makokto nungshina nanbai paiwai tawre.
Changlei sana su momon nokjai. Asumna sum wari sana lakpana makoina lakliba mafam adusu yauraduna garida mafam chana khamlamlaga changlei. Makoina changlakpada chingsanganbagi mamanaba adusu yauna magi nupiga loinaduna leirami. Felix to chingsanganbabu ubada harau haire. Itaw lagani haibududa aisu dum ngairamabani. Chingsanganbasu momon noklaga school jatrabu ngaside. Second Saturday ki suti leba. Oh, chumini aidi kaubu kaure. Felix to chingsanganbada mukonsen. Aise luhongbadi laambani. Adubu changlei sanana khangamare. Jakubada sakhangadabusu pharaktadana ilakpa ngamkhidre taise. Changlei sanaso itap-tapna khumle. Hana khangragaso haujikti khangnarasadi. Aigi mingna Felix kawi. Adudagi magi loinabidoda makut thinduna haire. Aduga mana ayingbi. Ayingbisu changlei sanada yenglaga nokfet tawre. Changlei sanasu nokmi ayingbido onsen. Aigina changlei sana. Ayingbi nokfet tawraga. Ay hanana adumgi ming khangjari. Nganbanasu adumse. Nganga loinaba yam pami haina sutami. Changlei sana pakhomde pida nokfet tawre. Chingsanganbana wado samjile. Ngang nupi majadubo kaida lege. Nganba asomna chase. Marido punna angangduna leiriba adomda laklami. Angangadubu sena duna leiramlibi nupi adudon silaga ayingbina haire. Ite haujikti atoba thabak tawbiruba yarani. Nupidusu hoi haibagom ka adudagi thokre. Changlei sanasu changsilaga sanaduna leiriba angangadubu pamkhatlami. Angangdu kapai. Kapliba angangadubu changlei sanana yam haina themlami. Mama ni mama. Kadubi kapinu ichabo. Kapayati. Chathoibi kapayati. Kapadi masak thichinduini. Kapkanuko. Se hairaga angangaduna noknabagi maongda laknarami. Chingsanganbasu changsilaklaga angangadubu laknarami. Angangadusu gyan kharadi tarabanina changlei sanana mama ni kaina hairakpaduda machin machaduna kaure. Mama. Angangaduna mama haina kaurakpadu taraga changlei sana masado tu chungkiba khanghaude. Mitlugi pirangsu ihaure. Adobo madu pumnamakado haina singalo chillaga angangaduda yenglaga nokmi haire. Ahaw ichagi papana sidal irito. Si hairaga chingsanganbada makut thilli. Chingsanganbasu pocket-dagi chocolate ama lagtharaklaga angangaduda piraga haire. Papana ichagi haubi leirei to. Angangdo ahanbadadi law haiba yaramde. Changlei sananasu lawshinaba angangaduba themjil. Macha thoibe papana haubi pirise lawo. Ayingbisu changsilaklaga angangaduda yenglaga haire. Yaifabi papana piriba haubise lawsilu. Natradi papaga mamagase sauraga mukchatkiba tareba. Se papase saurakpa tare macha thoibe lawsilise. Chingsanganbana nokmi. Haubise charo aduga yumda mamaga papaga ichaga puni chiladoini. Handakti angangdusu chingsanganbana piriba chocolate adubu lawrami. Chingsanganbasu makhatai. Papa pamgilaw law. Angangadusu adum yare. Chingsanganbana amug angangadubu pamlami. Changlei sanado ayingbidon silaga tapna haire. Angangse upamsida leirakpa kayam kuirage. Sansaba hairakpa thawaidagi tum leirabani. Khoiga punna chatpada ningai tawdoi jala. Changlei sanagi waduda ayingbi nokfet tawraga haire. Tawraida maramdi haujiksuna khoyanida angangsina naplibasini. Ahanbada masak khangdabagi kaplasu haujikti angangsina nakhoyanibu magi mama mapani haina khallabani. Wahaidu tabada changlei sana momon nokjare. Felixo angangaduki manakta changsen. Iko yaipabide mamaga papaga punna nungaina leiranibo. Angangadugi makut majaduna chingsanganbagi mamaida pairaktuna kaure. Papa. Aw. Achapot mayam leibiyo. Angangduna hairagliba wadu tabada leiriba singdu noi. Chingsanganbasu nokna. Leidoini. Ichagi achapot mayam ma leidoini papana.
ꯑꯌꯤꯡꯕꯤꯁꯨ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯌꯥꯏꯐꯕꯤ ꯅꯪꯒꯤ ꯃꯃꯥ ꯄꯄꯥꯅ ꯅꯪꯁꯦ ꯂꯧꯕ ꯂꯥꯛꯏꯅꯤ ꯑꯗꯣ ꯅꯪ ꯃꯃꯥ ꯄꯄꯥ ꯍꯣꯏꯒ ꯌꯨꯝꯗ ꯆꯠꯄꯗ ꯌꯥꯔꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯣ? ꯌꯥꯏꯐꯕꯤꯁꯨ ꯌꯥꯔꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯃꯀꯣꯛꯇꯨ ꯅꯣꯝꯂꯛꯏ, ꯋꯥꯗꯤ ꯉꯥꯡꯂꯛꯇꯦ꯫ ꯑꯌꯤꯡꯕꯤꯗꯣ ꯆꯤꯡꯁꯥꯡꯉꯥꯟꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯆꯪꯂꯩ ꯁꯅꯥꯗ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, ꯌꯥꯏꯐꯕꯤꯁꯦ ꯐꯖꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅ ꯂꯣꯏꯅꯕꯤꯌꯨꯀꯣ꯫ ꯀꯩꯒꯨꯝꯕ ꯃꯔꯝ ꯑꯃꯠꯇꯗꯒꯤ ꯃꯥꯕꯨ ꯇꯊꯤꯅ ꯇꯧꯕꯤꯒꯅꯨ, ꯇꯧꯔꯦ ꯍꯥꯏꯅꯁꯨ ꯑꯩꯅ ꯊꯥꯖꯩꯗ꯫ ꯆꯪꯂꯩ ꯁꯅꯥꯅ ꯇꯞꯅ ꯈꯨꯝꯂꯛꯏ, ꯌꯥꯏꯐꯕꯤꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯏꯆꯥꯅꯤ, ꯀꯩꯗꯧꯕꯒꯤ ꯏꯆꯥꯕꯨ ꯇꯥꯊꯤꯅ ꯇꯧꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯣ? ꯆꯤꯡꯁꯥꯡꯉꯥꯟꯕꯅ ꯑꯃꯨꯛ, ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯏꯆꯥ ꯀꯣꯛꯈꯟ ꯂꯩꯍꯟꯁꯦ ꯌꯥꯏꯐꯕꯤꯅꯤ꯫ ꯐꯦꯂꯤꯛꯁꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯛꯅꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, ꯑꯉꯥꯡꯁꯦ ꯀꯔꯝꯅ ꯂꯣꯏꯅꯔꯤ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗꯤ ꯌꯦꯡꯁꯤꯟꯕ ꯂꯥꯛꯀꯗꯣꯔꯤꯅꯤ, ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯍꯥꯟꯅ ꯄꯥꯎ ꯄꯤꯔꯛꯑꯒ ꯂꯥꯛꯀꯗꯧꯕꯒ ꯅꯠꯇꯦꯀꯣ꯫ ꯂꯥꯛꯄꯤꯌꯣ ꯍꯥꯏꯔꯤꯅꯤꯅꯦ, ꯃꯇꯝ ꯆꯨꯞꯄꯗ ꯊꯣꯡ ꯂꯥꯎꯅ ꯍꯥꯡꯗꯨꯅ ꯊꯝꯖꯔꯤꯌꯦ, ꯂꯥꯛꯄꯤꯌꯨ ꯂꯥꯛꯄꯤꯌꯨ꯫ ꯃꯌꯥꯝꯗꯣ ꯄꯨꯟꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯋꯥ ꯋꯥ ꯅꯣꯛꯏ꯫ ꯆꯤꯡꯁꯥꯡꯉꯥꯟꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯆꯪꯂꯩ ꯁꯅꯥꯁꯨ ꯌꯥꯏꯐꯕꯤꯕꯨ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯍꯜꯂꯛꯏ꯫ ꯍꯜꯂꯛꯄꯒꯤ ꯂꯝꯕꯤꯗ ꯌꯥꯏꯐꯕꯤꯒꯤ ꯑꯆꯥꯄꯣꯠ, ꯁꯥꯅꯄꯣꯠ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯐꯤ ꯃꯔꯣꯜ ꯀꯌꯥ ꯑꯃꯁꯨ ꯂꯩꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯣꯏꯕꯒ ꯌꯥꯏꯐꯕꯤꯗꯤ ꯑꯆꯥꯄꯣꯠ ꯑꯃꯗꯤ ꯁꯥꯅꯄꯣꯠ ꯃꯌꯥꯝꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯍꯔꯥꯎꯖꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯆꯤꯡꯁꯥꯡꯉꯥꯟꯕ ꯍꯣꯏꯁꯨ ꯃꯌꯨꯝ ꯌꯧꯔꯗꯨꯅ ꯒꯥꯔꯤꯗꯒꯤ ꯀꯨꯝꯊꯔꯛꯏ꯫ ꯆꯪꯂꯩ ꯁꯅꯥꯅ ꯌꯥꯏꯐꯕꯤꯗ ꯌꯦꯡꯂꯒ, ꯃꯆꯥ ꯊꯣꯏꯕꯤ, ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯄꯨꯄꯨꯒ ꯕꯨꯕꯣꯛꯀ ꯂꯩꯔꯝꯒꯅꯤꯌꯦ, ꯃꯈꯣꯏꯗꯅꯦ ꯅꯪ ꯂꯥꯛꯏ ꯍꯥꯏꯔꯨꯆꯣ, ꯃꯃꯥꯒ ꯄꯄꯥꯒꯁꯨ ꯅꯪꯒꯤ ꯑꯆꯥꯄꯣꯠ ꯁꯥꯅꯄꯣꯠ ꯐꯤꯔꯣꯜ ꯃꯌꯥꯝꯁꯦ ꯄꯨꯁꯤꯜꯂꯒ ꯆꯪꯉꯛꯑꯗꯧꯕꯅꯤ꯫ ꯌꯥꯏꯐꯕꯤꯁꯨ ꯍꯣꯏ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯆꯪꯁꯤꯟꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯧ ꯑꯗꯨ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯆꯤꯡꯁꯥꯡꯉꯥꯟꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯆꯪꯂꯩ ꯁꯅꯥꯁꯨ ꯃꯣꯃꯣꯟ ꯅꯣꯛꯆꯩ꯫ ꯌꯥꯏꯐꯕꯤꯁꯨ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯍꯦꯛ ꯆꯪꯂꯛꯄꯒ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯍꯧꯇꯛꯅ ꯀꯧꯔꯛꯏ, ꯄꯨꯄꯨ, ꯕꯨꯕꯣꯛ, ꯄꯨꯄꯨ, ꯑꯩ ꯂꯥꯛꯑꯦ꯫ ꯑꯉꯥꯡꯒꯤ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯇꯥꯕꯗꯨꯗ ꯀꯅꯟ ꯀꯨꯃꯥꯔ ꯑꯃꯗꯤ ꯍꯦꯃꯥꯕꯇꯤꯁꯨ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯀꯥꯗꯒꯤ ꯏꯪꯉ ꯉꯛꯅ ꯍꯧꯅꯗꯨꯅ ꯊꯣꯛꯂꯛꯏ꯫ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯊꯣꯛꯂꯛꯄꯗ ꯌꯨꯝꯌꯥꯏ ꯀꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯁꯛ ꯃꯇꯧ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯑꯉꯥꯡ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯆꯥ ꯑꯃ ꯂꯩꯔꯝꯕꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯍꯦꯟꯅ ꯉꯛꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯌꯥꯏꯐꯕꯤ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯣꯏꯖꯔꯒꯁꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯩꯁꯤꯡꯉꯤ꯫ ꯀꯅꯟ ꯀꯨꯃꯥꯔ ꯑꯃꯗꯤ ꯍꯦꯃꯥꯕꯇꯤꯕꯨ ꯎꯕꯗ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯒ, ꯄꯨꯄꯨ, ꯕꯨꯕꯣꯛ, ꯑꯩ ꯂꯥꯛꯑꯦ꯫ ꯑꯍꯜ ꯑꯅꯤꯗꯨ ꯉꯥꯛꯇꯪꯗꯤ ꯉꯛꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯍꯦꯃꯥꯕꯇꯤꯅ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯣꯟꯁꯤꯟ, ꯏꯁꯨꯕꯨ ꯀꯅꯥꯒ ꯁꯤꯗ ꯂꯥꯛꯄꯅꯣ? ꯄꯄꯥꯒ ꯃꯃꯥꯒ ꯑꯩꯒ꯫ ꯇꯥꯟꯖꯥꯗꯨꯗ ꯆꯤꯡꯁꯥꯡꯉꯥꯟꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯆꯪꯂꯩ ꯁꯅꯥꯁꯨ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯆꯪꯂꯛꯏ꯫ ꯃꯆꯥ ꯃꯃꯧ ꯆꯪꯂꯛꯄ ꯎꯕꯗ ꯀꯅꯟ ꯀꯨꯃꯥꯔꯁꯨ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯇꯧꯔꯤꯕꯁꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯃꯤꯠꯌꯦꯡ ꯑꯃ ꯌꯦꯡꯂꯛꯏ꯫ ꯃꯄꯥꯒꯤ ꯃꯤꯠꯌꯦꯡ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯑꯥꯔꯊ ꯈꯪꯂꯕꯗ ꯆꯤꯡꯁꯥꯡꯉꯥꯟꯕꯅ ꯃꯣꯃꯣꯟ ꯅꯣꯛꯂꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, ꯏꯃꯥ, ꯕꯕꯥ, ꯅꯈꯣꯏꯒꯤ ꯅꯁꯨ ꯌꯥꯏꯐꯕꯤꯁꯦ ꯌꯨꯝꯁꯤꯗ ꯄꯨꯔꯛꯂꯕꯅꯤ꯫ ꯋꯥꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯀꯅꯟ ꯀꯨꯃꯥꯔ ꯑꯃꯗꯤ ꯍꯦꯃꯥꯕꯇꯤ ꯚꯥꯞ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯇꯥꯔꯦ꯫ ꯍꯔꯥꯎꯕꯅꯁꯨ ꯂꯣꯏꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯍꯜ ꯑꯅꯤꯗꯨ꯫ ꯍꯦꯃꯥꯕꯇꯤꯁꯨ ꯌꯥꯏꯐꯕꯤꯕꯨ ꯁꯠ ꯄꯝꯈꯠꯇꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯝꯃꯤ, ꯏꯁꯨꯗꯤ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅ ꯆꯥꯎꯔꯝꯃꯤꯗꯅ ꯇꯧꯔꯤꯁꯤꯗꯤ, ꯃꯁꯛꯀꯁꯨ ꯌꯥꯝ ꯐꯖꯔꯝꯃꯤꯅꯦ꯫ ꯌꯥꯏꯐꯕꯤꯅꯁꯨ ꯍꯦꯃꯥꯕꯇꯤꯕꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯕꯣꯛꯅꯤ ꯈꯜꯂꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯝꯃꯤ, ꯕꯨꯕꯣꯛ, ꯅꯣꯏ ꯀꯩꯒꯤ ꯅꯍꯥꯟꯈꯩ ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯥꯛꯇ ꯂꯥꯛꯇꯤꯅꯣ? ꯑꯉꯥꯡꯗꯨꯅ ꯍꯩꯁꯤꯡꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯤꯕ ꯋꯥꯉꯥꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯌꯥꯝꯁꯤꯡꯗꯨ ꯅꯣꯛꯏ꯫ ꯀꯅꯟ ꯀꯨꯃꯥꯔꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯃꯁꯨꯗ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, ꯄꯨꯄꯨꯁꯦ ꯑꯌꯣꯟꯅꯕꯒꯤ ꯗꯣꯛꯇꯔꯗ ꯅꯪꯒꯤ ꯄꯄꯥꯅꯦ, ꯃꯃꯥꯅꯦ, ꯕꯨꯕꯣꯛꯅꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯄꯨꯟꯅ ꯆꯠꯂꯨꯌꯦ, ꯑꯗꯨꯅꯅꯦ ꯏꯁꯨꯒꯤ ꯅꯥꯛꯇ ꯂꯥꯛꯄ ꯉꯝꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ, ꯑꯗꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯏꯁꯨꯒ ꯄꯨꯟꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃ ꯌꯨꯝꯗ ꯂꯩꯔꯗꯣꯏꯁꯤꯗꯤ꯫ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯤꯕ ꯋꯥꯗꯣ ꯚꯥꯞ ꯇꯥꯕ꯭ꯔꯥ ꯇꯥꯗꯕ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯈꯪꯗꯦ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕꯤ ꯌꯥꯏꯐꯕꯤ ꯅꯣꯛꯐꯦꯠꯇꯤ ꯇꯧꯔꯛꯏ꯫ ꯍꯦꯃꯥꯕꯇꯤꯗꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯃꯆꯥ ꯃꯃꯧꯗ ꯑꯣꯟꯁꯤꯟ, ꯏꯁꯨ ꯂꯧꯕ ꯆꯠꯂꯤꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯍꯥꯟꯅ ꯃꯥꯡꯖꯧꯅꯅ ꯍꯥꯏꯗ꯭ꯔꯤꯕꯅꯣ? ꯉꯁꯥꯏꯗꯤ ꯅꯈꯣꯏꯕꯨ ꯑꯁ꯭ꯋꯥꯏ ꯐꯥꯎꯕ ꯆꯠꯂꯨꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯣ? ꯆꯪꯂꯩ ꯁꯅꯥ ꯇꯞꯅ ꯈꯨꯝꯂꯛꯏ, ꯏꯃꯥ, ꯑꯩꯁꯨ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯋꯥꯐꯝꯁꯦ ꯈꯪꯗꯦ, ꯗꯗꯥꯅ ꯂꯝꯕꯤꯗ ꯋꯥꯐꯝꯁꯦ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄꯅꯤ꯫ ꯆꯤꯡꯁꯥꯡꯉꯥꯟꯕ ꯅꯣꯛꯈꯤ ꯅꯣꯛꯈꯤ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, ꯁꯔꯄ꯭ꯔꯥꯏꯖ꯫ ꯀꯅꯟ ꯀꯨꯃꯥꯔꯁꯨ ꯅꯣꯛꯂꯗꯨꯅ, ꯏꯆꯥꯒꯤ ꯁꯔꯄ꯭ꯔꯥꯏꯖꯁꯦ ꯏꯄꯥꯗꯤ ꯄꯥꯝꯖꯔꯅꯤꯍꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯋꯥꯗꯤ ꯏꯃꯥꯁꯨ ꯄꯥꯝꯖꯩꯗ꯫ ꯆꯪꯂꯩ ꯁꯅꯥꯁꯨ ꯅꯣꯛꯃꯤ ꯅꯣꯛꯃꯤ, ꯑꯩꯁꯨ ꯄꯥꯝꯖꯩ꯫ ꯃꯌꯥꯝꯗ ꯄꯨꯟꯅ ꯅꯣꯛꯃꯤꯟꯅꯩ꯫ ꯌꯥꯏꯐꯕꯤꯁꯨ ꯃꯌꯥꯝ ꯅꯣꯛꯄꯗꯨꯗ ꯌꯥꯎꯁꯤꯜꯂꯛꯏ꯫